Cette ville où nous naquîmes, où nous fûmes un enfant, un adolescent, c'est la seule qu'il faudrait nous défendre de juger. Elle se confronte avec nous. Elle est nous-mêmes. Nous la portons en nous. L'histoire de Bordeaux est l'histoire de mon corps et de mon âme. Les maisons, les rues de Bordeaux, ce sont les événements de ma vie. Il m'a suffi de cette ville triste et belle, de son fleuve limoneux, des vignes qui la couronnent, des piñadas, des sables qui l'enserrent et la font brûlante, pour tout connaître de ce qui devait m'être révélé. Nos prétendues créatures sont formées d'éléments pris au réel. Nous combinons, avec plus ou moins d'adresse, ce que nous fournissent l'observation des autres hommes et la connaissance que nous avons de nous-mêmes. Les héros de romans naissent du mariage que le romancier contracte
avec la réalité. Je vous rends grâce, ô port tranquille, ô fleuve jaune, ma ville immuable et douce, pour l'aumône de souvenirs, de visions que vous me faites, pour l'écho revivant de mes pas attardés, pour mes songes d'enfant que vous avez gardés. Ainsi sont entrés en moi pour l'éternité ces étés implacables. Cette forêt crépitante de cigales sous un ciel d'airain que, parfois, ternissait l'immense voile de soufre des incendies. Aussi brûlante qu'ait été l'après-midi, le ruisseau appelé l'allure et ce qu'il traîne après soi de brouillards flottants et de prairies marécageuses dispensait le soir une fraîcheur dangereuse qu'au seuil de la maison nous recevions, immobile et la face levée. Cette haleine de menthe, d'herbes trempées d'eau,
s'unissait à tout ce que la lande délivrait du soleil. Fournaise soudain refroidie, abandonne d'elle-même à la nuit. Parfum de bruyère brûlée, de sable tiède et de résine. Odeur délicieuse de ce pays couvert de cendres, peuplé d'arbres aux flancs ouverts. Aucun drame ne peut commencer à vivre dans mon esprit si je ne le situe dans des lieux où j'ai toujours vécu. Il faut que je puisse suivre mes personnages de chambre en chambre. Souvent, leurs figures demeurent indistinctes en moi. Je n'en connais que leur silhouette, mais je sens l'odeur moisie du corridor qu'ils traversent. Je n'ignore rien de ce qu'ils sentent, de ce qu'ils entendent à telle heure du jour et de la nuit, lorsqu'ils sortent du vestibule et s'avancent sur le perron. Cette nécessité me condamne à une certaine monotonie d'atmosphère que, dans mon œuvre, on retrouve presque toujours la même, d'un livre à l'autre. Elle m'oblige surtout à me servir de toutes les maisons, de tous les jardins où j'ai vécu ou que j'ai connu depuis mon enfance. Alentour, penchés du même côté par le vent de mer et opposant à l'ouest leur écorce noire de pluie, les pins continueraient d'aspirer au ciel, de s'étirer, de se tendre. Chacun garderait sa blessure, différente de toutes les autres. Chacun de nous sait pourquoi il saigne. Et lui, Yves Frontenac, blessé, ensablé comme eux, mais créature libre et qui aurait pu s'arracher du monde, avait choisi de gémir en vain, confondu avec le reste de la forêt humaine. À gauche, vers l'ouest, s'étend la vigne, dans le sommeil de la sieste ou dans l'approche du crépuscule. La vigne, pour moi vivante, heureuse, souffrante,
pressant contre elle ses grappes. Mille fois menacée, les orages, la grêle, la canicule, la pluie, sans compter les maladies aussi nombreuses que celles qui atteignent les créatures humaines. Je n'observe pas, je ne décris pas, je retrouve. Et ce que je retrouve, c'est le monde étroit et janséniste de mon enfance pieuse, angoissée et repliée, et la province où elle baignait. Tout s'est passé comme si la porte eût été à jamais refermée sur moi, à 20 ans, sur ce qui avait été la matière de mon œuvre. À force d'avoir été contemplé par les êtres que j'ai aimés et par ceux que j'ai inventés, ce paysage est devenu pour moi humain, trop humain, divin aussi.